Ziga przyjechał z Rajchu, był tam pół roku. Przyjechał takim 10-letnim Oplem. No ale jak przyjechał do Hebzie, no to takie auto tam jest srogie wydarzenie. Wszyscy go obstawili, dotykają tego auta, patrzą, padają: Ziga, jakeś ty to zrobił? W pół roku dojść do takiego auta? A on padł: ludzie, tam pieniądze leżą na drodze. Ino jechać, w Niemcach pieniądze leżą na drodze. A Jork się to wziął do serca, spakował kofer i pojechał. Wyłazi w Hamburgu na Bahnhofie, wiesz? Włazi na peron i akurat ktoś stracił 100 marek. A on idzie, patrzy. Jeronie, ty, Ziga mieli prawie. Sam pieniądze leżą na drodze i już miał to podnieść. Smola, pierwszy dzień nie będę robił. Był taki jeden biznesmen, taki nowy biznesmen, jak to gadają, jednokomórkowiec, którego oskarżali o to, że on używa słów, których znaczenia nie rozumie. No, dotarło to do niego, znerwował się, zrobił zebranie wszystkich pracowników i go do im tak: słuchajcie, te, które wiedzą, co ja do nich godą i mnie rozumią, to są ludzie inteligentne. A te, co mnie nie rozumią i nie wiedzą, co do nich godą, to mogą mnie w żyć pocałować i vice versa. Polsko-pielgrzymka wracała z Izraela. Na granicy przyłazi celnik, do takich dwóch podłazi. Padło: odprawa celna, panowie, jest coś do oclenia? Ci podają: nie, no kaj tam. Proszę otworzyć walizki. Otwierają, a tam pełno takich małych flaszek. Ten celnik pada: co tam jest w tych flaszeckach? Oni podają: no woda z Ziemi Świętej, nie? Do rodziny, na prezenty, te sprawy. Celnik bierze, otwiera, pije, pada: to jest gorzoła. Pieru, nie. Zaś cud. Na zebraniu anonimowych alkoholików trwała zażarto dyskusja na temat gorzoły, nie? Naraz wstawa tako rubo, żadno baba, włazi na mównica i rycy na całego: ja jest za tym, żeby całko gorzoła, wszystkie piwsko, wszystkie wińsko, jabole, jabłcoki i wyloć prosto do morza. No to wszyscy posmutnieli. A taki jeden hop się wyrywał, padł: ja też jest za tym, żeby wszystkie piwsko, wszystkie wińsko, całko gorzoła wyloć prosto do morza. Pana postawa jest godno naśladowania, pada mu ta rubobaba. Pan oczywiście jest anonimowy alkoholik, ja? On padł: nie, ja je nurek. Zeflikowi w Warszawie się straciła baba. To już poleciał na komisariat i dyżurny mu padł: proszę podać rysopis. Mówię: no rysopis, no to miała tak, no z 1,30 m miała można. No, tu miała puchel z lewej strony i świdrato na prawe oko była, a włosy miała takie pozlepiane. Tu miała jeden ząb ino z przodku. Wiecie co, lepiej ją nie szukajcie. Ale Jork przyleciał do domu, otwierał szranki, wywolał wszystkie kwańty, pakuje kofry. Na to włazi Nela, jego kobieta, pada: chłopie, co ty to robisz? Nela, cicho, jada do Hiszpanii. Tam w Hiszpanii podobno każda kobieta płaci chopu za jeden roz 200 złotych. Ona tak patrzy na niego, pada: chłopecku, ale za 400 złotych miesięcznie to ty nie wyżyjesz. Karlik pojechał do sanatorium i padł Francikowi tak: słuchaj, Francik, wejrzyj tam na ta moja, jakby było co nadzwyczajnego, to daj mi znać. Za 8 dni dostawał telegram: przyjeżdżaj, Wartko. Przyjechał go do co jest. Słuchaj, od pierwszego dnia, jakieś pojechał, to do twojej przychodzi taki jeden, wiesz? No toż czemuś Pierońszczoku nie napisał zaraz. No boś ty chciał, że jak będzie co nadzwyczajnego. No i co się stało takiego nadzwyczajnego? Wczoraj pierwszy raz nie przyszedł.
Zięć przychodzi do zakładu pogrzebowego, pado, umarła mi teściowo, chciałem kupić trumna. Sprzedawca padu, no ja mamy tu tako dębowo, solidno, 12 milionów. A nie macie jaki tańszy? Ja, jest, ze sosny, 8 milionów. Jaki inny? No tak fachowo, 4 miliony. No tu z wiela pan może zapłacić za ta trumna. No tak 100 tysięcy. Wie pan co? Przynieś pan ta teściowo, dorobimy uchwyty, będzie za 60. Przyjeżdża karlik z wojska. Marysia już tako napolono, padło, toż witam cię, karliczku, pięknie. Chodź, idziemy do sypialki. Nie, pierwsze na szpacer. Jezu, ale karlik, przestań, ja tam pójdziemy na spacer. Pójdź już, nie, na spacer. Idą, podziwiaj się, widzisz te piękne hołdy nasze śląskie? No widzę, ale pójdź już dudą, nie? Widzisz ten park, ta nasza piękno złotopolsko jesień? No widzę, ale przestań już dudą mnie ciągnie. Widzisz te niebo błękitne, jesienne, takie piękne? No widzę, ale przestań. To się to dobrze zapamiętaj, bo przez następny miesiąc będziesz ino sufit oglądać. Wracała cała rodzina w niedziela z kościoła. Ojciec padał, wiecie co, ale tam szło to tak, no tako byle jako. Ten ksiądz, te kozanie, takie nudne. Ten organista, ty słyszeliście, co on tam grał? A te ławki jakie twarde. A ten najmłodszy synek mu padł, ojciec, ale za te 1000 złotych, coście za nas wszystkich wciepli, to był całkiem dobry program. Wysłali 3 do kosmosu. Na rok ich tam chachli. Amerykana, Francuza i naszego. Powiedzieli im tak, możecie się wziąć na ten rok 50 kilo bagażu. Amerykon się wziął 50 flaszek whisky, Francuz się wziął tako francuska 48 kilo, a nasz skrzynia klubowych. Za rok przylatują, Amerykanin wychodzi zadowolony, uśmiechnięty, Francuz ze swoją, ona przy nadziei, a nasz taki szary, pomarszczony. Podchodzą do niego, panie, co się wam stało, panoczku? Mo sam kery zapałki.